TMTV. Январның салқын болуына қарамастан, қойнар жылы сәлемдеріне сізге мен, Лилия Хайруллина йылым. Озын ұзаққа созмай тапшырубызны башлап, бүгінгі лидерларыбызны білербіз. Олары да жүршілар білен ұшамай хақында аралашырбыз. Резиденттарыбыз нәрсені ұшатмайда, нәрсені ұшата екен. Қазір білербіз. Кеттік! Топ-клип тапшыруының қағиделерін менен де яқшырақ білесіз. Шуңа күрә ник бір резидентіміз білен сауғылашқаны оңыла тұпта тұрмын. Клипні хит парадыбыз қысаларында сұңғы тап қарапызық. Қарайбыз ма? Әйдегіз топ-клип кет парадының бүгінгі премьерасын біргеліп қарайық. Клип ұшаса, 13-20 номеріна жүршінің кодын еліларға ұнатмағыз. Тілге берді ұқмай сенің, сөзің сөзге берді ұшамын. Яратамын дейіп ұшылдейсің, әйірігім никтір ұшанмай. Юк керек ме қабат янулары, юк керек ме әнне күйілер. Қиянатының салқын ұшағында, янып бітті бізнің сүйілер. Юк керек ме қабат янулары, юк керек ме әнне күйілер. Қиянатының салқын ұшағында, янып бітті бізнің сүйілер. Бір сөз білен жимірілді барысы, бір сілтәні білән кесілді. Өткәннәрні бейік тезін ұтырда, ғафу етәр барың дейсің мі? Юк керек ме қабат янулары, юк керек ме әнне күйілер. Қиянатының салқын ұшағында, янып бітті бізнің сүйілер. Юк керек ме қабат янулары, юк керек ме әнне күйілер. Қиянатының салқын ұшағында, янып бітті бізнің сүйілер. Тілің тілге берді ұқмай сенің, сөзің сөзге берді ұшамын. Яратамын дейіп ұшылдейсің, әйірігім никтір ұшанмай. Юк керек ме қабат янулары, юк керек ме әнне күйілер. Қиянатының салқын ұшағында, янып бітті бізнің сүйілер. Юк керек ме қабат янулары, юк керек ме әнне күйілер.
Қиянатының салқын ұшағында Янып бітті біздің сүйілер Қиянатының салқын ұшағында Янып бітті біздің сүйілер Янып бітті біздің сүйілер Рустам Хамиләлі Галиевлар мен ашы жүмлесін балалар білен ұздырған күннер деп дәуам етті. Гастролер бұлы сәбәплі еш қына ұзақ уақытқа айырылып тұрырға да тұры келе. Әміне еге қайтып, оларының елмайыларын көрге әшірі қаят болып кетә деп селеді Рустам Галиев. Яшиге барлап тепекені ереке қағышыларына ішеттіп Яшиге барлап тепекені ереке қағышыларына ішеттіп Бұлғана сулар бұлғана, бір тұнарға бұлғана Яратықанлар біргелене, яратықанлар сызлама Тыңылама кершін сізілерін, әлемейлер ұйлама Мина сені бар, сина мені бар, бұзырда қыты дүмияда. Йотлар адаштырып қарар, сені йотларға қарама. Йот көзілері қарашылары, кірмесіннәрі ораға. Йот көзілері қарашылары, кірмесіннәрі ораға. Бұлғана сулар бұлғана, бір тұнарға бұлғана. Яратықанлар біргелене, яратықанлар сызлама. Тыңылама кершін сізілерін, әлемейлер ұйлама. Мина сені бар, сина мені бар, бұзырда қыты дүмияда. Кәйіпіні түшірмә Бүгіні яратылып ешіге болғанларға өкініме Бүгіні яратылып ешіге болғанларға өкініме Бұлғана сулар бұлғана, бір тұнарға бұлғана Яратықанлар біргелене, яратықанлар сызлама Тыңылама кершін сізілерін, әлемейлер ұйлама Мина сені бар, сина мені бар, бұзырда қыты дүмияда. Болып яуы үшіттіріме солқынада Солқыны яңғырларыны бұл сені жанымы тулы елқынада Солқыны яңғырларыны бұл сені жанымы тулы елқынада Бұлғана сулар бұлғана, бір тұнарға бұлғана Яратықанлар біргелене, яратықанлар сызлама Тыңылама кершін сізілерін, әлемейлер ұйлама Мина сені бар, сина мені бар, бұзырда қыты дүмияда Мина сені бар, сина мені бар, бұзырда қыты дүмияда Мина сені бар, сина мені бар Бұзырда қыты дүмияда, бізді қытылы дүмияда
Килен кияу клибы белән топ клипта катнашучы Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановлар гел интернетта утырушы кешеләрне ошатмый. Олай гына да түгел. Төрле кирәкмәгән комментарийлар бирүчеләрне җене сөйми икән аларның. Шәрипҗановларның фотоларына теләсә нинди комментарийлар калдырмагыз. Айрат Сафинға да шират жетті. Ұшамы десең, бар айбірді ұшамасқа мүмкін де Айрат. Радик ісі аның сөздерін құплап, ұшатмаған ұшырақта да ұшы деп қабыл етерге керек дей. Шул ұшырақтағына дүнияда матурыра көрінешек деп білдірді. Қадірлі бала. Бар анай. Терезеден көзіңді алмайсың бит анайым. Бар бір сәк тұшқа чек. Бар яқшы балам, бар. Матур өстәлләр қырылған, достуғаннар жиылар
сүзләре Күз тимәсін барының бергә Цыккан идем, бір чеберкі сіздерге. Махабатны шашаға туы, гилдызларның балкуы, Икі ерек паршу ала, иртәні таңнара туы. Бір-бірін әсірлі күзінәрі, нұрдай балты юздәрі, Күмелеріне жилкіндірі, әші-әші сүзілері. Күстеймәсін бар мәңгі, Тормышларында гел булсын ак юллар Шундый матурлар, икесе дә гашыклар Күз тимәсен пар мәңге бергә булсынлар Руслан Сайфадзиновка иртә ошый. Әйе, ул гап-гади көн сайын була торган иртәне ярата. Барысы да алда. Планнарны корып, яңа көнгә аяк басасың. Ә менә кичне мин яратып бетермим. Ниндидер моңсулык биләп ала мине дип сөйләде Руслан. Руслан, пәнҗешәмбе кичен яратасыңдыр? Бүген бит топ-клип. Әле җитмәсә хәзер синең клибыңны да карыйбыз. Кышлар чакта бер ярында Бер ярында Кызлар килгән бер ярында Кышлар кала, кызлар кала Ярлар кала, елгалар Сөйләрдән моңнар кала Кайдага елга ярлар Janarıma tüşken kebek, kıyaş tüşken Kız bulmasın, kız bulmasın, şey bulmasın Yaz
Kuşlar yeşil ağımda sıyırda. Bir yarında kuşlar yatar, bir yarında. Bir yarında şeyler tüsü, bir yarında. İki yarda sızlı kaynı, iki tırmış yarlar başka. Suyu yılga bez neyi yazmış faydalı. Canlarım atışken gibi kıyaş düşken. Kış bulmasın, kız bulmasın, şey bulmasın. Yazlar yeşil yüreğimde sıyırtan. Kız bulmasın, kız bulmasın, şey bulmasın. Yazlar yeşil yüreğinde sıyırtan. Kumelerinin yarlarına bağa bağa. Yüreğimde sine kıta. Яратам яратканнарын, ә яратмаганнарны яратмыйм диләр. Шуның кебек ушаган әйбернегенә эшләргә кирәк дуслар. Мисал өчен, кемдер сезне киноға чакырады. Ошамаса бармагыз. Ләкин алдарга да кирәкми, шын дөресен әйтегез, ошамый. Үпкәләсә, нишләргәме? Менә ул сорауга әле галимнәр дә җавап таба алмаган ди. Thank you.
миңа бөлек Ғымыр юлынан атларға миңа бары сені керек Жарым дейбіз есімдарыны Ұнытып біз көптәннен Күні біз шулай башлана Бір пәпейті дөпкәннен Жарым дейбіз есімдарыны Ұнытып біз көптәннен Күні біз шулай башлана Бір пәпейті дөпкәннен Күні біз шулай башлана Бір пәпейті дөпкәннен Садулинга, сезнен, таушлар, юламалыгы сышамый. Эмэне топ-клип хит парадында котношуши Мэхабет Хазабы клибанул бик ярата. Нишек аның үшін таушлар юламасқа булайынды деп шаяртты ул. Кімінәрі сейма сәрін сүйлілер Кімінәрі сейнің көзілеріңе қорам Оныт, оныт дейділер Кімінәрі сейнің көзілеріңе қорам Оныт-оныт дейділер Неге тұрмыш бұлай ғозаплыйсың Ғозаплыйсың әдем боласың Бірәулерлі алышы шеке күмі Бірәулерлі ұтқа соласы Бірәулерлі алышы шеке күмі Бірәулерлі ұтқа соласы Шыққан оқушыларлы Бауырыларым жилер ойыра Бір-бір бізге өпкелешмей кірген Тұрмыш құша язмыш ойыра Бір-бір бізге өпкелешмей Тұрмыш құша язмыш айыра Құша язмыш ойыра Бір-бір бізге өпкелешмей кірген Тұрмыш құша язмыш ойыра Тұрмыш құша язмыш ойыра Құша язмыш ойыра
Лейла Галибаға тәмлі ризықлар пішірі ұшы. Ғайлемді шуларыны тәмлі пошаулары тағында көңілдірер де ол. Ұшамағаны керекмеген ішке тұғылып керулері. Керекмеген кенеш берулері. Өзі де оңламаған әйбірлеріні башқаға оңлатырға тұрушыларын жүнім семейді Лейлі. Мен де оңлатып тұрмай. Лейлі, бары тек клибыңыны ғана көрсетем. Қарайыз. Әкілеріні әрнеті бітіп, кім нәрдір мәңгілікке кейті. Йоқты дүнияларға бір туғаш, ешерге еді тұйғанышы. Йоқты дүниялардан кім тұйған, ешет Құдай езділер тұлған үшін. Тәғдірілер язылған маңғайға, ұра бұты бұлмай язмышына. Бәқіт үшін жерге тұлған бұл, гүлге көмір үшін тұрмышына. Йоқты дүнияларға бір туғаш, ешерге еді тұйғанышы. Йоқты дүниялардан кім тұйған, ешет Құдай езілер тұлғанышы. Болысын бітмесін дүния мәшіқәті, исен сау болғанда туғаннар, ешәулерінің шонда рәхәті. Йоқты дүнияларға бір туғаш, ешерге еді тұйғанышы. Кім тұйған, ешет Құдай езілер тұлған үшін. Йоқты дүнияларға бір туғаш, ешерге еді тұйған үшін. Йоқты дүниялардан кім тұйған, ешет Құдай езілер тұлған үшін. Йоқты дүниялардан кім тұйған, ешет Құдай езілер тұлған үшін. Рами Закиров ұзақ ойлап тұрмады. Мина саяхат ете үшін. Ұшамағаны күшінің ақшаға табынуы. Міне шулай. Қысқа ғына әмі мәғдәлі етіп жауап қайтарды. Хәм мен оның білән бейт келешім. Оқшаға табынып ешәу дұрыс түгіл ол.
ни күктік нәрседер. Туған жерлер соғну болып, тешлерге де кередер. Туған яққа тарта күңел күңел шында ашқына. Әнкәйім, қойын-қайым деп жырлап шелерия Бектимироваға кішіні тиешінше бейлеулері үшін. Әміне бейлеп бітірмәулері ұшамын. Еш масам ортық мұқтасынлар, ләкен кішінің үшін көре білсінлер еді дейл. Лап яфрак ярды бақшам қойынарында. Бүріленіп яфрак ярдым әнкем қойынарында. Бұршылуларым тау қадар балам қойынарымда. Бүгіле қойын жиллерге бүгіле. Бүгілген қойынар ғымыр бойы балам дейіп, әнке үзілі. Бүгілем қойынар кебік бүгілем, әнке үзілгенлер кебік балам үшін үзілем. Қояш әсілерін қоқлы, ефрақлы кәуселері. Yanar şahlardan sakladı enkem kulegeleri. Yanar günlerden saklasın.
Ялгызым балам күлегелерим Бүгіле қойын жиллерге бүгіле Бүгілген қойын ар кебет ғымыр бойы қолам дейіп әнке езіле Бүгілем қойын ар кебет бүгіле Қойын, ешіл қойын, күзгі қойын, күз енді Күзгі қойын, нар сағышы, әнкей кебік түземілі Тұрмыш түрлі яққа бұрыр, бала қойын түз енді Бүгілі қойын жиллерге бүгілі Бүгілген қойын нар кебет Өмір бойы қолам дейіп әнке езіле Бүгілем қойын нар кебет Бүгілем әнке езілген нар кебет Балам үшін үзіле Бүгілем қойын нар кебет Иннар хам Юлия Кудусовлар ошой ушамын темасын күтергеш, нишектер ошау темасына кирип китти. Иннар мәсәлән манты ярата, ә Юлия аны бик еш пешерергә мәҗбүр икән. Юлия үзе кылчыклы балык яратмый. Ошый башласам, җинем котыра башлады Юлия. Алмам диясе килә дип җырлаучы Кудусовлар сезнең экраннарда. Алма, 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 алма
жаткан ярлар язмышларды бейлене Алла, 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 ғына түптің ері елене Үзіліп яраткан ярлар язмышларды бейлене Дуслар, эфир уақыты шекле. Ләкен таушылар тәулекнің түрлі уақытларында қабыл етілі. 13-20 номерна яратқан жүршыларығыз. Ұшатқан клипларығыз үшін таушылар юламай қалмағыз. Кем бірінші болашағын сіз қалитесіз. Яшагыз ғымыр бойы Тұйлар мәхәбә гүлінің Барламатлы шәшәгі Балы жимешке әйләнсін Шәшәкнің келәшәгі Сізді құтлап күрлі-гірлі Убыша бар күгәрші Барлы бәхітләрігізге Күзлер тия күрмәсін Бар бұл-бұлардай сайрашып Яшагыз ғымыр бойы Сізнің махаббатның бәйрәмі қызыл туйы Әти әни фатихасы бәхітегіз ашқышы Туйығыз барлы тұрмыштың тәуге матур басқышы Ғымыр бәрі дегіз қойып еңнәк-еңнәрге Барлы мәхәбәт күлігіз тамар жәйсін тирәнге Сізді құтлап күрлі-гірлі ұбыша бар күгәрші Барлы бәхітләрігізге көзлер тия көрмәсі Бар бұл-бұлардай сайрашып яшәңіз ғымыр бойы Бүгін сізнің мәхәбәтнің бәйрәмі қызыл туйы Яшәңіз ғымыр бойы Бүгін сізнің мәхәббәтнің бәйрәмі қызыл туйы Бүгін сізнің мәхәббәтнің бәйрәмі қызыл туйы Шоуми темасына сөйлеше баштаған біз екен, өзімнің де фикірімні жеткіресім келе. Мина ешқына яңа образым қақында фикір тәғдімлер келе. Фотоларым остында комментарийлар қолдырасыз. Мина бұл шой. Әйткенінше тәңқит, кәнфит.
әміне ол образыны қабыл ете алмауыңыз ұшамай. Менімше татар эстрадасында мұндай образының да боларға құқықы бар. Сізге топ-клип тапшыруының үшінші орынан яулаған жүршіні тәқдім етем. Келепшинға тәулікті 24 сағат болуғына ұшамын. Шул 24 сағат ішінде барысына да үлгірі бітәсім келе әкеліп шықмай бетпіп сөйләді ол. Жерші егіт нәрсе ұшы сұрауына жауап бермеді. Күресің ол барысы біленді қанағат. Экранарда Роза жыры білен Радик Елепшин әлінің ғырай. Күміш медалі есен олқышлар білен қоршы алабыз.
Динара Рәхимоваға бәйрәм алды көннәр ошой. Үйде борысы да шатланып, ниндидер бәхет көтіп йөри. Үзіне күрә рәхәт атмосфера дип сөйләде Динара. Ә ошамауға килгәндә җырчыга вакытны йоқыга күп бүле ошамый. Юкка китә бит дип уфтанды ул. Һәм ниһаят беренче баскычка да менеп җиттек. Каршы алыгыз, хит-парада безнең абсолют лидеры. Шулар. Бу тапшыруыбыз ошағандыр деп ойлыйм. Ә бүгінге сабынлашам. Келесі атнаға да шушы вақытта, шушы оқырында ұшырашырбыз. Нә
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Atelier. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Atelier.